Добрый день, дорогі телеглядачі! З вами програма «Русинська родина» і я, її ведуча Оксана Розман. 11 мая в Ужгороді одбылося засіданіє Світової рады русинів з вопросів організації 12-го Світового конґресу русинів, котроє зобрало русинськых людей із усього світу. Того ж дня на празнику добросусідства, што проходило на словацько-українській границі, губернатор Закарпаття Олександр Ледида стрітив ся із членами президії Світового конґресу русинів, убы обсудити вопросы розвитія русинського народа у нашому краї. Він заявив, што Україна іде до Європы, де русины визнані як національне меншинство. Зато они будуть визнані і в Україні. А также прибавив, што у будущому переписному листку для перепису населеня України, якый удбуде ся сього року, буде пуста графа, де каждый русин годен указати свою національность. Ну, я хочу сказати, що в Закарпатті всі національності, всі нацменшини мають одинакові права. Це стосується і русинів, і угорців, і словаків, і євреїв. Ми не відрізняємо, нікому не даємо більшого пріоритету тим або іншим. І прийнятий закон, я рахую, дуже демократичний, де в переписі населення буде чітко визначена одна пуста графа, і кожен громадянин Закарпаття може визначитись, записавши свою приналежність до тій або іншій національній меншини. Після цього буде розроблена обласна програма по підтримці національних меншин Закарпаття. Я впевнений, що в переписі закарпатців буде також і велика кількість людей, які будуть себе ідентифікувати як русини. Русини мають всі права на своє ісконної території Закарпаття, як всі національні меншини. Представителі Світової рады розказали, чим жиють русины у їхніх странах, які празникы проводять і які мають достіженія. Русины Мадярщины тепер живуть тим, щоб підтримувати свою культуру, свої традиції і проводити такі мероприятія, котрі бы ся обстали у пам'яті не лем тих русинів, котрі мають уже там місто жительства, а й молодих, котрі подростають. Русины на Словенску жиють своїм власным животом, власным діяньом, до котрого ся веце інтересують, зауймають ся то, што ся діє, зауймають ся о то, што є у новинкох, у пресі, у телевізії, коли они ся видять, коли у них ся говорить. То є добрый момент за то, же то движеніє, котре было на рахованя жительства в 2011 році, підняло таку латку того, жебы кажда народностна меншина старала ся о себе, на вонка себе прокламовала, говорила і гордила ся тым, што она за даный період досягла, але ай в тім новім часі. Днеска маме и ґимназию, єдину ґимназию на русинским язику на швеце, котра поряднє роби и далєй, и маме виучованє и русинского язика на Филозофским факултету, значи на високим образованю, поряднє ше виучує русински язик и литература. У култури маме, у 18 местох, валалох жиєме у Войводини. Всадзи маме културно-уметнїцки дружтва, вони активно робя, пестуєме фолклор, танєц, шпиванє и дзецински фолклор и шпиванє. Маме професийни театер, котри ма барз добри резултати. Того року славиме 100 роки од першей представи, театралней представи у Войводини на руским язику пре Руснацох, значи маме єдну традицию, моц и далєй. Маме информованє порядне, у Сербиї то нїґда нє, у дакедишнєй Югославиї то нїґда нє було гамоване. Значи, маме на Радио Новим Садзе порядни, державним радию маме порядни емисиї на нашим язику, на телевизиї Нови Сад маме каждодньови програми на нашим язику, маме локални радия у Кули, у Вербаше, у Шиду, у Бачкей Тополї, маме свойо новини, маме окремни Руске слово, маме новини за дзеци, Пионирска заградка, односно тераз уж лем Заградка, нє без пионирска, дакеди була, за младеж МАК ше вола, Младосц, активносц, креативносц, за културу, Шветлосц, порядни часописи, и кнїжки видаваме поетох, и литературни твори, и прозу, як да повем, значи, и романи, и ту маме успишну активносц. Значит, в нас Стоваришенє Лемків орґанізує таки велики празник на пару тисячи, до 3000 люди в Михайлові, то єст на западі Польщы, коло Леґніци, воєвództwo dolnośląskie, де ся сходят Лемкы, головні жиючы на выгнаню, назвиме то так. То є тридньова праві же імпреза, все на початку, перши уикенд авґуста, де то є не лем телько фолклор, але тиж якбы оказия до заманіфестованя своєй лемківскосци, свойого руснацтва, де люде ся сходят, часами раз до рока лем ся сходят, власні завдякы тій ватрі. Сут менши іщы акциї, менши імпрезы, як што два рокы єст барз важне здареня, юж таке меджынародне, бо там тиж приїжджают і ансамблі, і люде з-за кордону, зо Словациі, Україны, з Сербії, з Чех. Тиж приїжджают, тиж маме меджынародне бієнале лемківской, русинской културы в Криници, котре ся одбыва раз на два рокы. І то є якбы таке форум, културне форум для вшыткых орґанізаций русинскых, котры діють в Світовій Раді Русинів, котры мають оказию вказати свій доробок, свій фолклор, свої достиженя на таким бієнале. Дуже важно для розвитя русинської культури є поддержка молодьожі. Зокрема, у Словакії существує молодьожна орґанізація, задачов якої є сприяння русинству, його пропаганда. Молодеж в Словакії русинска має свою орґанізацію, і то та орґанізація є єдна на цілій Словачині, то єст назва той орґанізації Молоды Русины. І то та орґанізація має свої реґіоналны, так, якбы одділы. І тоты робят во своїх реґіонах вшелиякы активіты, акциї. Робиме акциї чи уж културны, чи научны акциї, і таку акциї молодіжны про стрічу, про стрітнутя, про такы активіты, котры поуказуют або ведут молодіж ку тому, што мы Русинами. На Закарпатті также прикладає ся немало усилій для розвитя русинства. Руководителі русинського движеня орґанізовують много заходів, питаючи ся не одставати од другых стран. Україна представлена в Світовій Раді і в Світовому конґресі русинів Краєвым обществом подкарпатськых русинів, яке я возглавляю. Всі два рокы было дуже много разных акцій. Наприклад, каждый рік мы проводиме спортивні ігры, а іменно проводиме міжнародный турнір із міні-футболу серед команд, які приходять до нас з Чехії, із Словакії, з Сербії. То Сербія наш постоянный партнер у цьому турнірі. В чому ідея цих молодіжных змагань? Обы молоді русины побільше знали один про другого, тому що в старі часы нас розділяли готары. Тепер, слава Богу, маєме можливість і мы піти до них, і вони до нас. Вони видять, як мы живеме, як у нас сохраняються наші русинські традиції, як живе русинська община на Подкарпаттю, бо в основному найбільше русины представлені тут на Подкарпаттю. Є їх много і у другых областях України, но материнська земля то є наша закарпатська земля. Ціллю конґресу є рішеня многых вопросів і, в першу очередь, розвитя і укріпленя взаємоотношеній русинського народа у разных странах. Як іде о конґрес, котрый ся одбуде в Мукачеві і Швалаві, так думам, же то є по перше конґрес, котрый ма выказати певну єдність русинського руху, бо, як знаме, од пару років єст певна поларизация, котра є потрібна, але не в таким змыслі, яким думають тоты, котры її творять на теперішні часы. Нам ся треба єднати, нам треба спільні діяти, бо Русины суть єдны, Русины, Лемкы, Руснакы суть єдны і каждый, што правда, має свої державы, свої проблемы, але на форум меджынародным винны сьме тоты проблемы локалны лишити на річ проблемів спільных, світовых, котрых предо вшыткым мають на цілю єдно, жебы Русины были знаны на світі яко окремый практично нарід, не лем ґрупа етнічна, де так ся нас признає, як в Польщы, дайме на тото, же то є ґрупа етнічна, а то є преци нарід. То є єден нарід, котрый жыв колиси в єдній державі і зо взгляду на воєнны здареня, то та єдність якбы зостала розобрана, а тепер іщы баржей є погрублена през некотрых, котрым ся выдає, же лем они мають свою, їх концепція є добра і найважнійша. Ну, перед конґресом, я думаю, май велика задача, щоб русины продовжали свої традиції, продовжали розвивати свою літературу. У нас тоже є і поеты, котрі живуть у Мадярщині, пишуть по-мадярськи. Є художникы, для котрых робляться выставкы каждый рік. І недавно одбылася выставка Ірины Фірцак. Она живе в Будапешті вже давно. Андрія Броді, сына бывшого премєр-міністра Андрія Бродія. І проводяться пленеры для молодых дітей, котрі ся учать мальовати. Се єдно із тых, што мы хотіли бы продовжати, бо діти продовжали традицію, учили ся языку. На жаль, не можеме іщи хвалити ся тым, што у нас є школы, у нас є лише факультативні занятя у сих клубах дітськых. Светови конґрес обєдинює русинські орґанізациї зо шицких жемох у котрих жиєме. Нєшка то 10 жеми. Мы положели же маме пейц практично обласци у хторих маме барз вельки потреби, заєднїцки потреби, и пробуєме их обдумовац же би зме их витворели. Значи, вельо того идземе по прикладу як то ришене у Сербиї, але єст также приклади же лєпше ришене у Польскей, у Словацкей. И прето ше обєдинюєме, сходзиме, розпатраме и так и предкладаме. Значи, кед просвита у питаню, наприклад, пейц обласци хтори: просвита, култура, информованє и видавательна дїялносц, економски розвой и история Русинох. То окремни задатки конґрес водзи у тих пейц обласци. Задачі перед конґресом, якы поставлены, згоднотити роботу комісій, котры в періоді двох років мали уложено діяти, активно робити по окремых областях и жебы они, за перше, сформовали то, што є найнутнійше зробити на даный час. Як ся нам дарять просаджовати тоты річі, котры конґрес схвалив. И як дальше до будуцна, до дальшых років їх докінчити, їх зреалізовати у конкретнім животі, у конкретній роботі. Так як, наприклад, в области културы духовной, але, наприклад, я хотів повісти, наприклад, выміны в поднікательскій сфері. То значить, што бы мы знали на єднім, на другім боці, через проєкты, найти людей, котры охотны и схопны до того йти, найти мишленку, думку, котрый момент нас давать разом до того, жебы мы годні были зробити. Так на Україні, як приклад Мадярщины, Мадярску, так на Словенску. Сама велика і основна задача і ціль цього конґресу — то указати всім власним структурам в Україні, в тому числі і в Києві, што русины то є нормалный європейськый толерантный народ, якый хоче возродити свою національность і хоче нормално співіснувати з ушыткыми національностями на теренах як Закарпаття, так і всьої України. У всьому світі всі представникы русинської спільноты, які представлені у каждій страні, вони нормално себе чувствують, нормално розвиваються наряду із другыми національностями. Маєме позитив, што обласна рада нас уже визнала національность русина у 2008 році. Зато тепер уже шор прийшов і за визнанням на державному уровні. Тому што визнання на державному уровні дає нам возможность розвивати основні моменты, то розвивати нашу русинську освіту, розвивати культуру, щоб наші традиції ся не забували, продовжували ся. І тому одна із самых основных цілей конґресу то показати, што русины достойні того, щоб їх визнали, і вони можуть занимати достойне місто у великому шорі національностей, які проживають у нас в Україні. Русинськый народ є дуже толерантным. І як на Закарпатті русины мирно уживаються рядом із многыма національностями, так і за границю без проблем і конфліктів вливаються в общину. Но і проблем асимілації єст вшады. А так як і ґлобалізація погыльцує културу, та так і молодеж русинську погыльцує тота ґлобалізація. Но але єст позитивный фактор. Позитивный фактор тому, што на Словакії до 89-го року русинської національности не было, была заказана, так як і ту у вас на Україні. Але наші молоді люди уж тепер припознавають собі національность, што тота ґенерація, котра зажила тоту добу до 89-го року, не робить, не давать собі національность. І то про нас велика така вызва до будучна, же думаме так, же може тота молода ґенерація засе повстане Русинами і буде тот наш народ тримала у нас у Словакії. Тепер я думаю, што для всіх русинів дуже майважным є, щоб уєдно робило ся, щоб не было розбрата такого, щоб каждый лем пропаговав свої ідеї, бо ідея в нас єдна обща — сохранити нашу національность, наш язык, наші традиції, бо без того не є народа. А народ є, бо є язык, є література, є традиції. І мы піднімаєме тепер усіх тых поетів, котрі были, учили ся у Празі, у Будапешті, у Новому Саді. І выдаєме, стараєме ся выдавати такі дані про них, зборникы, абы се продовжати. Русинам світа я бы пожелав, жебы они надале про далші ґенерації перенесли то найліпше, што лен можуть. Жебы Русины зостали народом у середній Европі сильнішым, бившым, жебы ся чули од серця і жебы нашли сполочны условія до далшых років на активну роботу і на активный живот і одпочинок. Бо по роботі треба і ту забаву, і ту културу. А то є єдна із нашых робот у нашій орґанізації. Основні у нас є офіціално русинське народне національне свято. Ото 22 мая каждого року, но мы, в зависимости од того, на якый день припадає, звыкли сьме переносити. Сього року воно одбуде ся у Нїредьгазі і чекаєме у гості хор Ужгородського кафедрального собора. Но свято все проходить так, починає ся божественна літургія у тій церкві, де проводить ся сей національный день, і збирають ся русины з цілої Мадярщины. У нас є 75 самосправовань по цілій Мадярщині, то єсть у Будапешті 16, а другі по разным районам, то єсть по реґіям. На День добросусідства русины не лише рішали свої вопросы, но также й мали возможность повеселити ся. Пісні, танці, многочисленні лавкы із сувенірами і народными виробами. Русинам світу пожелала бым, щоб, іщи раз кажу, поддержовали свій ідентитет, не ганьбили ся свого роду, як казав великый будитель і його послідователь Олександр Павлович. І знати, што є Подкарпатська Русь, яка є колисков русинів, і де май більше русинів іщи є і говорить по-русинськы, і се сохраняти, і далі розвивати, і більше укріпляти се. Ну і греко-католическу віру, само собою, мы не забываєме, бо у нас є тоже свята, котрі мы традиційно відмічаєме, свято Малої Богородиці, напримір, у деревляній церкві у Сент-Андре. І сюды тоже звыкли сьме приходити на Різдво, на Великдень, бо туй сохранив ся тот колорит, то та традиція, котра не є у другых народів, так кажім, свято сохранена, як ся сохранила туй на Подкарпатській Русі. Май більше, што бы хотіло ся пожелати всім русинам, то, што наш народ, якый пережив много трудностей, народ, якый пережив много режимів, він на даный час продовжає свою нормалну європейську жизнь. І русины світу, дякуючи, до речі, я бы хотів подякувати всім русинам із другых стран, які нам помагають, помагають морально, помагають у тому, што морально підтримуючи нашу русинську національность, мы видиме, што люди помалу починають навертати ся і розуміють, што русины, як і за гатаром, так і туй є люди, які хочуть просто нормално, спокійно, як і каждый ґазда, спокійно розвивати ся, жити і ростити своїх діточок. Русинам світу я фурт желаю головно, жебы собі тримали тото своє, жебы не забували на то, што їх бабы, дідове, мамкы, няньове їм перелишили, а то головно наш русинськый язык, потом наша бесіда, наша красна співанка, наша література, наша реч, вшытко, што єст русинське, што маме далей дотримовати, бо воно то наше, воно, мы так выростали, мы так народили ся. Я фурт говорю, народ чловек не выберат, бо вон ся до ней народит. І потом, чи стратить єй, або собі ю залишить, то уж на ньому, на нему. Каждый рік столичне самосправування організовує День памяти великого будителя Олександра Духновича. Се є традиція уже більше як 8 років, і каждый раз мы се день проводиме. Цього року мы вже тоже проводили. Были у нас гостями тріо «Червена ружа» з Чинадієва, співали Ольга Прокоп і її дві, Тетяна Герц і Олена Никитюк. З дуже великим успіхом. Крім того, є два дітських клубы. Єден меншый, «Русинята», де діти до 12 років занимаються, они учаться співати по-русинськи, учаться танцям. І є молодежный клуб, бо вже се у нас традиція 8 років, і вже тут і подрослі, і дівчата молоді. Тепер, коли у нас было се свято, так проводили они вже молодеж, то єсть ведущими были по сценарію. У нас є традичны фестивалы, конкурсы, котры роками утримують добру, дасть ся повісти, таку высоку латку нарочности на то, жебы і по нас дашто зостало. Наприклад, конкурс Александра Духновича в прозі, поезії, новых поетичных формах, театралных, сцен, де ся запаяють штуденты школ і нижшых класів, і говорять по своїм языку із реґіонів, де є поменше русинів. Дорогі телеглядачі, се была програма «Русинська родина» і я, її ведуча Оксана Розман. Прощаю ся з вами до слідуючого тижня.